Syalom, horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiangnami tongtong ma hamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so taparade hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta, dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di partangianganta, na laos epistel di Minggu Invocavit di tanggal 9 Maret 2025. I ma hata ni Tuhanta na tarsurat di buku Ester bindu 5 ayat 1 ro di ayat 8. Jala topik ni Minggu, sian na tumangihon do ro haporseaon. Iman timbul dari pendengaran. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be, songon on ma didok hata ni Tuhanta. Tole patoluarihon marpahean harajaon ma si Ester, jala jongjong di alaman parbagasan, mardonokkon jabu ni raja i, tondong ni jabu ni raja i tahe. Alai hundul di habangsa harajaonna i anggo raja i di bagasan jabu ni raja i, tondong ni pintu ni jabu i. Jadi dung diida raja i si Ester, jolma ni raja i, jongjong di alaman, lomo ma roha ni raja i marnida si Ester. Laos disurdukkon raja i ma tu si Ester tungkot harajaon sere na di bagasan tanganna. Dung i dipajonok si Ester ma, laos dijama ma ujung ni tungkot harajaon i. Dung i ninna raja i ma tu nasida: Aha do na hurang di ho, ale Ester, jolma ni raja? Jala aha do na pinangido ni roham? Sahat ro di satonga ni harajaon i ingkon lehonon do i tu ho. Alai ninna si Ester ma: Molo tung denggan di roha ni raja i, sai ro ma raja i rap dohot si Haman sadari on tu panggalangon na hupauli di ibana. Dung i ninna raja i ma: Harusilu ma dokkon hamu si Haman, pasauthon hata ni si Ester. Jadi dung ro raja i dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester, mangkuling ma raja i mandok tu si Ester, dung sombu rohana minum anggur: Aha do na pinangido ni roham? Ingkon lehonon do i tu ho. Jala aha do sihol ni roham ro di satonga ni harajaon i, ingkon pasauton do. Jadi ninna si Ester ma mangalusi: Pangidoanku dohot sihol ni rohangku on do. Molo asi roha ni raja i marnida ahu, jala molo denggan di roha ni raja i mangalehon pangidoanku dohot pasombu sihol ni rohangku, sai ro ma raja i rap dohot si Haman tu panggalangon na hupauli di nasida. Jadi marsogot ma bahenonku hombar tu hata ni raja i. I ma hata ni Tuhanta. Ise do si Ester on? Sampe pola rupani olo Raja Ahasweros, raja ni halak Persia i, mangalehon manang aha na pinangido ni rohana. Jadi pola dua hali didok i pandohan on, i ma di ayat 3 dohot ayat 6 i. Aha do na hurang di ho, ale Ester, jolma ni raja? Jala aha do na pinangido ni roham? Sahat ro di satonga ni harajaon i ingkon lehonon do i tu ho. I ma rupani didok di ayat 3 dohot ayat 6 i. Maksudna, aha do umbahen asa pola songon i holong ni raja i di ibana? Tagamon do ala ni haulionna? Memang, molo tajaha di bindu 2 ayat 7 i, tangkas do didok disi, sahalak na uli utus do pardagingonna, jala na uli do rupana. Molo di hata Indonesia didok, elok perawakannya dan cantik parasnya. I ma rupani si Ester. Memang, ndang pola pajolo hita ra mandok, bahat do baoa, apalagi molo adong pangkatna, jabatanna, jala parhepeng muse, na olo manang rela mangalehon manang aha pe na adong di ibana tu sahalak boruboru manang tu sahalak parompuan ala ni haulion ni rupana i. Sebalikna pe ra adong do ate, gabe rela rupani parompuan i mangalehon na adong di ibana mamereng haulion manang hagatengon ni baoa i. Tagamon do tutu ala haulion ni si Ester on gabe songon i holong ni roha ni raja i tu ibana. Molo au mandok, i ma salah satu. Alai taingot, ndang satu-satunya ate. Itulah salah satu, alai ndang satu-satunya. Mangihuthon barita na tajaha di buku Ester on, pola do memang martingting raja i laho mangalului manang mangaririt sada parompuan na uli rupana, jala denggan pangalahona laho mangganti jolmana na parjolo na margoar si Wasti manang Ratu Wasti, na dianggap ndang unduk manang ndang taat be tu parenta ni raja i. Jadi boi do i tajaha di bindu 1 ayat 11 dohot di ayat 15. Manang di bindu 1 i boi do i tajaha. Akhirna tarpillit ma si Hadasa manang si Ester. Jadi goar asli ni si Ester on didok disi si Hadasa. Saut ma ibana gabe permaisuri ni raja i. Alai molo tajahai sude buku Ester on, sasintongna ndada holan ala ni haulion ni si Ester i umbahen kecantol raja i tu ibana. Adong do manang na piga karakter dohot pangalaho na adong di diri ni si Ester umbahen songon i lomo roha ni raja i mamereng ibana. Jala hupingkir angka amang dohot hamu inang, on ma tong na arga jala na gabe jamita di hita molo tapahusorhusor rupani turpuk on tu parngoluonta siganup ari. Dia ma i? Lomo do roha mamereng parompuan na uli ate. Sipata ndang torus ate. Sipata laho do tu mall holan na cuci mata. Ndang na mandok na di jabu i hurang uli, daong. Dao ma sidaodao ate. Ndang i maksudna. Alai i ma hinaringkot ni na mamereng na uli on. Mamintor nolnol do simalolong molo lewat na uli. Sipata ndang mangkidop matana i. Na olo i do ndang diida be dalan pola sampe ditombom tiang ni listrik i ala lalap mamereng na uli on. Ester bukan hanya memiliki paras yang cantik, tetapi juga memiliki hati yang baik dan iman yang teguh. Ester ndada holan uli di rupa idaon, alai uli do nang rohana, pangalahona, denggan nang haporseaonna. Ba molo songon on, ise na so jatuh cinta ate? Di dia do i jahaonta taringot tusi? Ba tajahai ma di buku Ester on, mamungka sian bindu 1 sahat tu bindu 10 i. Memang Ester itu adalah perempuan yang istimewa. Anggiat ma angka na margoar si Ester songon i sude ate. Selain cantik, Ester adalah seorang perempuan yang taat. Sahalak parompuan na unduk mangoloi angka hata. Unduk tu ibotona si Mordahai. Taida do i sian pangalahona di angka hata na nidok ni si Mordahai i asa ulahononna. Termasuk do haunduhonna tu angka parenta na nidok ni raja i patupaonna. Si Ester i ma sahalak parompuan na rade jala na olo tumangihon hata. Siat hata tu ibana. Ndang songon Ratu Wasti na so siat hata dohonon, termasuk parenta ni raja i ndang peduli ibana disi. Adong tahe parompuan na so olo manangihon hata, adong tahe parompuan na so siat hata, holan ibana sipatangitangion, jala holan hatana sibegebegeon. Dung i holan na mangkatai. Ndang dilehon donganna mangkatai. Holan tingki modom do ibana, ndang mangkatai. Adong do songon i. Molo si Ester ndang parompuan na ramos mangkatai. Diboto ibana do sadihari ibana mangkatai, jala sadihari ibana mananginangi. Jadi dia tahu kapan dia bicara, kapan dia menyampaikan pikirannya dan kapan dia harus diam mendengar. Si Ester i ma sahalak parompuan na rela berkorban. Pangkophop do ibana. Sanga do sangsi manang ragu si Mordehai mamereng rasa nasionalisme ni si Ester on. Boi do hita jaha andorang so turpuk jamita on ate, manang di jolo ni turpuk on. Alai kemudian dipatuduhon si Ester do pangkophoponta tu donganna sabangsona i. Tumigot do ibana mate rap dohot donganna sabangso i daripada mangolu holan ibana. I ma patuduhon parsitutuonna mendukung perjuangan ni donganna sabangso i ditahi pembunuhan massal genosida tu bangso Jahudi tinahi manang na nirancang ni si Haman. Memang anggo pengorbanan ni angka parompuan tarlobi tu gellengna dohot keluargana ndang siraguhononta be i ate. Dos do rupani songon si Ester on maradophon donganna sabangso i. Jadi angka parompuan memang angka parompuan na berkorban manang pangkophop do parompuan. Ester selain dikenal karena kecantikannya, ia juga seorang perempuan yang peka dan peduli terhadap sesamanya. Di tingki mangadop ibana tu raja i, sadar do ibana paboa ibana sedang memperjuangkan hidup mati ni bangsona i. Atik pe diboto ibana do resiko na ingkon jaloonna. Sian on ma muse gabe boi taantusi paboa si Ester i ma sahalak parompuan na tangguh jala pemberani. Ndang parbiar ibana atik pe sahalak parompuan. Tontuna parpudi na naeng dohononna tu hita, ia si Ester on i ma sahalak parompuan parhaporseaon na togu. Taida do i sian sikap ni ibana na boi tajaha andorang so turpukta on. Ditogihon ibana do sude bangso i nang ibana pe dohot donganna asa patupa parpuasoon laho manangiangkon sangkapna mangadop raja i. Asa jumpang na uli dohot na pinarsinta ni roha ni bangso i, i ma asa malua nasida sian tahi ni na jahat na tinahi ni si Haman i tu halak Jahudi. I ma rupani angka amang dohot hamu inang, na boi taputihi na gabe jamita di hita sian turpuk on marhitehite hadirion ni si Ester na gabe jolma ni Raja Ahasweros i. Jadi toho do ibana sahalak parompuan na uli. Alai ndada holan hinaulina i na gabe daya tarik di Raja Ahasweros. Alai pangalahona, parrohaonna, ngoluna, i do na ummarga. Jadi toho do rupani songon nidok ni natuatua i ate, sibigo ambaroba bontar hulingkulingna, na uli do na roa molo denggan pangkulingna. Jadi angka natuatua i pe na jolo ndang sai pintor rupa rupani dibereng, alai pangalahona i do. Roha parbagasan i, jolma parbagasan i do rupani dibereng. Jadi molo tapadomu tong tu topik ni minggunta tu ari Minggu, sian na tumangihon do ro haporseaon ninna. Jadi si Ester on i ma sahalak parompuan na sai mananginangi. Jadi ndang songon toropan jolma rupani, jolo diulahon, jolo didok baru ditangihon. Anggo si Ester daong, jolo ditangihon do baru diulahon. Jadi perempuan yang peka, yang selalu dengar-dengaran. Songon i ma si Ester rupani. Jala hupikir i do na gabe tiruan na arga di hita mambege jamita on. Gabe tiruan do i di ngolunta, ngolu ni si Ester on di hita saluhutna. Ndang holan angka parompuan na ingkon marnampunahon pangalaho sisongon i ate. Karakter songon na pinatuduhon ni si Ester on, sude do ingkon marnampunahon i, baik parompuan, baoa, na metmet, na magodang, bahkan dohot angka na matua. Asa marhitehite pangalaho sisongon i, ba gabe halomoan ibana di na humaliang ibana, tarlobi halomoan di jolo ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan di hataM na hubege hami. Sai paurathon ma i di bagasan rohanami be, asa diparbuehon hataMi parbue na denggan, parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.